Ay na ako. Sigurado nga magustuhan na nila kayo ko dahil ito makita na. Ay na nagpintas mo ito dati nga motor. Sniper ko naman. Ay, talaga, agpaypayso di bagbagada. Agpaypayso nga talaga di bagbagada. Ay, naapo, my God, ganda. Ay, naapo, kumari mo. Ay, na, makakigtot ka mo. Ay, naapo. Tapos na matinag dati puso, kumari. Ganda tarupam, aswang. Kabay ka matakudin mo Apo, kumare. Data ka maning kahit. Ay na, apo, kumare. Badinsa, iti pa na kay buwang mo man rin, kumare. Ay na, apo, tanya man di pagkaskas na amon. Ay na. Ay na, apo, umapal ka man ito mala Barbie nga beauty, kumare. Excuse me, talaga nga maditipan na kaibang ko, Mareta. Ay na, kinakpong mun sa man tainted ni Congressman, kumare. Agasam, kumare. Duwa lang nga aldaw, kalpasan ti election kun eh. Agpapaaramid ka ti balayo, gasam papatalis ka nga dagaw. Tapos, apo, kumare, nakagatang ka ti motor. Sniper pa, ko naman, kumare. Ay na, apo, kumare. Dait na ka manang ka, di ta imitit nga apal mo, kumare. Paanya ko makumare? No, dati barbaro nga motor me. Ginatang ko dito ito surprise ko, ginilakay ko, kumare. Ganan niya kumano, nagpapaobra at dita balay ko. Nagpatpatayil sa kumare. Ay na, kaadam ti kwarta mi, kumare. Ay na, apo. Dayta ka manin, kumare. Kahit kung nagkat, dayta ka manin, dita apal mo, kumare. Ay na, apo, kumare. Dayta ka manin, kahit tila aramidem manen nga istorya, kumare. Ganun lang mga problema, kumare. Dahil jacket nga rod ti problema, kumare. Dahil jacket nga rod ti problema. Agasam, duwa pa'y lang nga aldaw, kalpasan ti eleksyon, nagpaparamid ka ti balayaw. Nakatatang ka pa'y ti motor. Sniper pa, ken ko lang nga dati kwartayo, kumare. Ngamne, ti problema, awam mo ti trabaho yo, ken nilakay mo, kumare. So ngagpaypay sulaki di imbagada nga kinakpong mo di kwarta ni Congressman. Ay na, apo, kumare. Talnaan na, tawan ti prowebam, kadagita nga ibagbagam, kumare. Ay na, paagrason ka pay lang, kumare. Aglibak ka pay lang, kumare. Nakadanon kanya, kumare. Nga itabangir nga barangay, kumare. Tig ni 5,000 ti inted da kada tao. Kaditoy, tig pa 500 lang, kumare. So nga mamati ak nga kinakpong mo. Kadi stapler, di kwartang inted mo kanyak nga 500. Nakakapit. Iso nga mamati ak nga kinakpong mo. Aglibak ka pay lang. Tapagal alam ko mga iti paggatang mo ti kastaw. Ay na, apo, kumare. Di tabangir nga barangay, kumare. Ay na, apo, kumare. Awan ti prowebam, kadagita nga ibagbagam. Kaya't mau, tayo pa barangay ka, kumare. Talaga, kumare. Ay na, apaw, taglibak ka pa ilaang. Kaya mo, damagag ni Congressman. Yak talaga, di nga ka-ordinator ka. Iso nga naabak ni Congressman ka. Dita ka man lang ngayon, inak man ipulong kin ni Congressman. Kumare! Kumare!